Asîmanên Batmanê wê dîsa bibe şahidê tekbîr û secdeyê Nîsanê roja yekşemê saet yek û nîvê nîvro cî qada Mewlûdê li kêleka Qeracê. Maydanoz peşe, maydanoz peşe, maydanoz peşe. Hadi maydanoz peşe. Ey Müslüman, ey evîndarê Pêxember, mizgînî ji we re, wexta ku li bendavê bang hat. Fermanê Hezretî Muhammed ji aliyê Pêxember Daveti mevlidine inşallah. Bir kez daha ispatlayalım. Hadi Erzan, hadi Erzan, hadi Erzan, hadi Erzan. Batmanê wê dîsa bibe şahidê tekbîr û selewatan. Dawet kiriye. Dîrok 13 Nîsanê roj. Bahara Muhammedî hat, asîmanê Batmanê hemû dawet kiriye. Dîrok 13 Nîsanê. Ve salavatlara şahitlik edecek. Hoş geldin, hoş geldin. Asîmanê Batmanê wê dîsa bibe şahidê tekbîr û selewatan. Yoksa? Değil mi?